Kardom. Pini neli tongsokot pherangke amei kephapon nangkok ke lahenlo. Patumi Howraghat LA APHLC committee amen chekrong pen, Vophong Tokbi arong amekar inut Sorgari Gaonbura mate Congress I Biren Singh Engti a Congress I a group atum alangli, Babu Singh Tokbi akehai alangli japonsi Tuliram Ronghang along APHLC Howraghat LAC along a General Secretary klembang pu pusi alangli kachekrong dap. Laso aputhaksi, pini neli jasemet pet, tongsokot pen, pherangke amei phapon nangkoklo. Lasi dak neli kipu kangtung abangke alangliphan, rat aphan kepamanghu, rat aphan amekri kepajang mute nangli kemesen akam keklem abangsi kemeji. Komane amen pen, komane aparty amen pen chekrong dam pen nangli methang apok, nangli methang ale aphan, kachematha aphan te nangli khei lapen longri aphan kemathasi, ale doji. Athema piloma, non mat Howraghat LA along puchot kali, APHLC ke angkangpi Karbi Anglong lapen ha Dima Hasao an tame non APHLC ke kangtang thektik apor hulo. Lapen te dak Howraghat LAC along ke Babu Singh Tokbi pu abangphu aphan ke APHLC atum ke pini arni anta arje ta theklonglelang, lapen APHLC akachesong along amatsi alangli ke, sikai isi lapen ang-e bu tame nangke-undet pinlang. Tangte pini alangli kosonsi Tuliram Ronghang akehai along alangli dam pen APHLC amen chekrong dam anparta neli arpu General Secretary, APHLC Howraghat LA along General Secretary klembang pu kachekrong dam hailo. Athe alangli ke Biren Singh Engti a Congress I lapen non ko-an ta Congress I la. Alangli ke APHLC akachesong along ke rat atum ta arje ta theklongle. Lapen alangli ke inut Sorgari Gaonbura, lasi neli dak kipu kangtung abangke Tokbi sangho, nangli jongsi nangli mena apok aphan chematha pen tangka chohang dam tame, sitame komane a political party amen en pen halaso a party atum aphan nongnor pajori. Lapen dak Howraghat along General Secretary ke neli henlo. Non tame neli klembomlang. Lapen neli ke kesung keboi, kangchir kelang-it sitame rat alongsi arjap thiplang. Lapen neli General Secretary si non mata klembomlang, khibomlang. Ladak ke nangli ladak Howraghat LA along APHLC klembangpo atum aphan ning pabopri lapen Karbi Anglong arat aphan non apor paluri, ning padukri. Nangli tangka chohang tame, nangli mena asong, nangli mena keklem bek, halaso a party pen nangli chohang. Komane a party aphan nangli, kejongpon nangji akam ave. Lapen, akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM akehai sitame laso abang matha pame kaningje. Kalili kalanglang, komane le rong aso le nanglo, kerap nangchohang ta, poho arvak lokpo APHLC a party. Hala komat asong atum le vang ta poho arvak kraikrai po APHLC a party. Piloma nangli APHLC a party aphan nangli nongno pajo pen, nongno kejo pen APHLC a party aphan akeng kethumji aphan nangli bor-ipiklo, sitame APHLC a party aphan nangli mantune ta nangli akeng thum un-e. Athe APHLC akachesong ke ahok pensi rat aphan kachesong. Pini election apor chotle APHLC asong ke rat aphan lam kethan kenlo. Pini election nanglenoi, nanglelenoi, nelitum ke 12 ma 24 ghonta si nelitum ke rat aphan, rat ajakong, ilitum inglong rat ajakong nelitum ke, kethan damlo, atok ono rongbot rongso. Lasi lahei nangli politics thek-o pu chinilo kadokave ta. Nangli, Assam a Chief Minister Himanta Biswa Sarma aphu ko-an market, aphu kangcho la-ansi nangli ta hala alongsi ka-follow dun, ka-utilize dun pu ke nangchinilo. Sitame nangli khei aphan kemesen akam klemtha. Lahei nangli tersi hiji meme a politics abang ingtonlo. Lahelo nangliphan ta nangpuji abangke. Lasi neli Howraghat APHLC General Secretary hoi neli henlo Robising Ronghang. Neli henlo General Secretary klembangphu. Dak Babusing Tokbi ke lake APHLC Howraghat LA along a-members ta ave, General Secretary ke aphi alam lo, dak ke a-members ta ave, a-members ke aphi alam lo, a-supporter ta kali lake Congress ai amonit lapen alangli ke inut sorkari gaonbura. Ta pini alangli tangka ajoine, apok ajoine, APHLC amen en pen lapen General Secretary arpu en pen alangli Howraghat LA along APHLC a-committee aphan ning kepaduk, rat aphan aning kepabop, laso asai keklem abang ington nangji. Kali pulote sodak pen nangliphan ton pen ingsai nangkok nelitum APHLC a-party pen. Lasi nangliphan pini dak media athengno hoi pen nangpachini ke lahenlo, nangli prapjin pen APHLC Howraghat LAC atum aphan nangli diya nangchohang nangji, nangli media athengno. Jongsi diya nangchohanghe pulotangte nangli aputhak nelitum ke FIR pipo. Athe nangli General Secretary kachekrong pen nangli CM akehai along poho chervak dam pen nangli tangka kacho-en dam ke lake nelitum ke nangkroikre, rat aphan kachesong nangpabobri. Mantune ta lake nelitum APHLC atum ke nangchechak dingde lasi. Lasi nangli sorkari gaonbura akam tong klem ma mate politics, komane a-politics aphan nongno kedoji asai si klemji mate nangli Congress a-party si klemji. Labang nangli chematha pame katu. Lasi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan tame neli dak pini social media ahoi pen neli pachinilo. Rat atum non apor manghu nangne, athe APHLC akachesong ingtangpiklo lapen non nangkeleji MP election ke J I Kathar sir si haivekpo, APHLC akachesong si haivekpo, non Dima Hasao sitame, Dima Hasao arat sitame Dima Hasao along kedo a-Karbi atum puno Dimasa atum punon ba inglong aso-an atum non MP election ke APHLC J I Kathar aphan si vote kepiji aphan si alangtum chington menlo. Lasi non apor Tuliram Ronghang akehai APHLC aphan, kaprek a-party aphan ke alangli nongno joje ta APHLC aphan alangli jakong kepabobji aphan lasi klemji lapen klembomlo. Lasi lahei along ke rat atum ning biri, ning bobri, APHLC haivekpo. Lapuson nongno nangkejut ta pen nanglitum asap ta ning biri rat atum. Lapen puthot neli kejutsilo, akehai Babusing Tokbi nangli Vofong arong, nangli inut sorkari gaonbura lapen nangli ke Dihu isi Biren Singh Engti lapen Khorsing Engti a-Congress atum aphan kepachekakji abidi keklemdun abanglo nangli. Lapen nangli ke Biren Singh Engti a-group a-Congress ai. Non anta nangli ke Congress ai lang APHLC along ke nangli ke vang masi vangve, ladak ke members ta ave, nangli General Secretary pu kopusi kachekrong dam hailo. Lasi penap ama, penap ama nangli social media athengno. Social media athengno jongsi nangli APHLC Howraghat LAC a-committee atum aphan nangli diya nangchohanghe pulotangte nelitum ke APHLC Howraghat LA ahin pen aron pen nangliphan ingsai pon nangkok. Lasi mo ladak aron pen nangkangsai ahut nangli kopine sungkrung tame nelitum APHLC atum aphan aduk nangpilongle, akoi nangpilongle. Nangliphan nelitum la party Howraghat LAC aphan nangli nongno nangkejo apot, General Secretary pu nangkachekrong ta apot nelitum APHLC ahin pen ke nelitum ke aron pen nangliphan ingsai pu lasi. Lasi lahenlo neli pini tongsokot pherangke amei kephan nangkok ke lahenlo. Lasi ning kangpiklo, ning pungpiklo, lapuson ke madhu tame chek choklem nangne, rat akachesong aphan ning pabop nangne, lasi APHLC asong lake arjap thip, lapen neli General Secretary, neli men Robising Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang CM akehai ta ning chibinot, Howraghat along ke President ke Suren Kramsa lo, lapen General Secretary ke neli Robising Ronghang lo. Dak Mahamaya constituency along ex MAC Lunsing Teron pen kache-contest dun abang lo. Nangli Doctor Tuliram Ronghang nangli ning chibinot, Robising Ronghang nangli haladak APHLC nangchekrong tap pen nangli APHLC aphan nongno kejoji aphan nangli bor-i. Babusing Ronghang, Babu Tokbi inut sorkari non si klem cheng lang. Lapuson ke theklong aphrang aphrang keklem tap neli chinidunde, sitame non ke alangli thedunglo lake. Thedung si lake APHLC aphan nanglangrok. Howraghat LAC a-committee atum aphan nanglangrok lapen la alangli methang jongjong ale APHLC amen chekrong damlo, General Secretary amen chekrong damlo tangte, Tuliram Ronghang along pen ne la-an atangka longdampo pu akemang masi alangli laso asai keklem. Lasi aphrang phrang alangli keklem do tahai, non ateng putangte alangli klempiklo lason. Lason do ke, kematha lason dokok ajoine si kedamtang alangli Congress dobom ahut tame Biren Singh Engti a-group, Khorsing Engti a-group atum aphan kepachekakji abidi tame alangli keklem dunke. Lasi alangli ke lake khei aphan keklem kali, amethang jongjong ale aphansi keklem lason abang ke. Lasi dak social media athengno pen neli alangliphan pinremlo lapen penap angbong alangli Howraghat LAC APHLC committee aphan diya nangchohang vek nangji. Kali pulotangte nelitum prapjin pen alangliphan ingsai pon nangkok. Kardom. Lapen la APHLC la nangli arpu chekrong pen alangli komantu arni si adak kachepa-okdun? Patumi, neli tame pini si kachetheklong lapen Central Committee atum ta phone nanglolo, Central Committee spokesperson akai Angtong Engti tame phone nanglolo lason son. Amatsi neli kechemang uhaklo lapen chelanglo, social media along thek chelanglo alangli Babusing Tokbi lapen ari asangho kopine akro asangho bre. Nanglitum kachini ateng pulote Babusing Tokbi pu inut sorkari gaonbura ke lake komane ketoi pen dong keklem ma, mate amethang jongjong aning hang pen dong lapuson keklemlo? Babusing Tokbi neli kachini ateng ke, akai Babusing Tokbi ke lake komane ketoi, labang ke Congress atum si toipo. Athe Congress atum tame non Karbi Anglong along Joyram Engleng MP a-ticket longlo. MP a-ticket long tame Congress ai atum along Karbi a-vote ke avelo pu latum chechini pameka. Laso apotsi pini APHLC aphan nongno pajolo pulotangte Congress atum ale longpo, laso aphansi alangtum bidi ke kangni meklemlo. Lapen Babusing Tokbi alangli sorkari gaonbura tong klemji ma alangli politics si klemji? Pini sorkari gaonbura jongsi klemji pulotangte alangli lahei aketer a-politics alangli klemkledet nangji. Lasi neli kipu kangtung. Lasi Babusing Tokbi nangli madu a-political party aphan le support pusitame kaprek a-political party atum aphan nangli aketer inghoi hera nangli methang a-ot adul ateng pen nangli sai cheklem tha. Lasi neli kipuji. Lasi neli alam pa-ong-elo. Babusing Tokbi akai nangli prapjin pen penap angbong Howraghat LAC APHLC committee atum along nangli ketok jir pen tame mate social media pen tame nangli diya nangchohang nangpo. Diya nangchohang nangpo laso asai keklem apot. Jongsi diya nangchohanghe pulotangte nelitum APHLC Howraghat LAC committee ahin pen nelitum prapjin pen chingvaipo.